yn dathlu Gŵyl y Glaniad yng Nghaerdydd. Be' ydi Gŵyl y Glaniad? Be' ydi Gŵyl y Glaniad? Gorffennaf 28, 1865. Gorffennaf 28, 1865, nath y pobol cynta o Gymru glanio, glanio, Gwyl y Glaniad, lanio yn, ym Mhatagonia. 'Dan ni'n dathlu Gwyl y Glaniad ar Gorffennaf 28 bob blwyddyn. 'Dan ni'n dathlu Gwyl y Glaniad ar Gorffennaf 28 bob blwyddyn. Eleni, mi wnaethon ni ddathlu Gwyl y Glaniad yng Nghaerdydd. Sut 'dan ni'n dathlu? Sut 'dan ni'n dathlu? Wel, yy, yng Nghymru, 'dan ni'n cael parti bach. 'Dan ni'n cael parti bach. 'Dan ni'n sgwrsio, 'dan ni'n cael cinio, 'dan ni'n cael cwrw bach, ella gwin bach. Ond bob blwyddyn yng Nghymru, bob blwyddyn yng Nghymru, mae Gwyl y Glaniad yn symud o gwmpas. Mae Gwyl y Glaniad yn symud o gwmpas. Bob blwyddyn mae Gwyl y Glaniad yn symud o gwmpas Cymru. Eleni, mi wnaethon ni ddathlu yng Nghaerdydd. A 'dan ni'n dathlu efo Cymdeithas Cymru Ariannin. 'Dan ni'n dathlu efo Cymdeithas Cymru Ariannin. Mae Cymdeithas Cymru Ariannin yn grŵp o bobol, a 'dan ni'n casglu arian, 'dan ni'n casglu arian i helpu ysgolion a cymuned yn yr Ariannin. 'Dan ni'n casglu arian i helpu ysgolion a y gymuned yn yr Ariannin. 'Dan ni'n helpu yy athrawon, 'dan ni'n helpu dysgwyr, yy sy'n dysgu Cymraeg, a os 'dach chi, os 'dach chi isio dysgu mwy am yy Patagonia, Cymdeithas Cymru Ariannin, so os 'dach chi isio dysgu mwy, os 'dach chi isio dysgu mwy am Patagonia, neu am y gymdeithas, wel, un, ewch i'r wefan, ewch i'r wefan, ewch, ewch i'r wefan, yy Cymdeithas Cymru Ariannin. Dau, dewch i'r Eisteddfod. Dewch i'r Eisteddfod. Dewch, dewch i'r Eisteddfod. Yy, achos mae gynnon ni stondin yn yr Eisteddfod. Mae gynnon ni stondin yn yr Eisteddfod. Mae gan Cymdeithas Cymru Ariannin stondin yn y Steddfod. Felly, dewch i'r stondin yn y Steddfod. Dewch i siarad, dewch i ofyn cwestiwn, a tri, tri, ewch i YouTube neu Instagram Menter Patagonia. Ewch i YouTube, Instagram neu Facebook Menter Patagonia. A os 'dach chi isio yym cefnogi, os 'dach chi isio cefnogi yym ysgolion, athrawon, dysgwyr yn y Wladfa, yym dewch yn aelod. Dewch yn aelod. Dewch yn aelod o Cymdeithas Cymru Ariannin. Ewch i'r wefan a clicio ar y linc i ddod yn aelod. A ella, wela i chi yn Gŵyl y Glaniad flwyddyn nesa. A ella, wela i chi yn Gŵyl y Glaniad flwyddyn nesa. 'Sgennoch chi gwestiwn am Patagonia? Sgwennwch yn y sylwada o dan y fideo. 'Sgynnoch chi gwestiwn am Patagonia, neu 'sgennoch chi gwestiwn am Gwyl y Glaniad, sgwennwch yn y sylwada o dan y fideo. Diolch am wylio. Hwyl am y tro!